Nenda pale kwa hospitali ya Zili. Hapana na hospitali. Security kwa mbele zawakia kile kadogo. Tuko badrezi. Nilipita tu kidogo. Japokuwa krizi ilikuwa mingi, nilipita tu kidogo. Katoya pa. Mimi niko mama Moizi. Hapa tuko Katoi, secteur Kanini. Na leo ni vendredi. Jana nilikuwa jeudi tulifete fete ya bonne année. Nilipita bien, tunasema merci, tunashukuru Mungu. Mimi nasema waendelee kutulinda, kuchunga, tu tuangalia security vraiment iko bien. Hatukuwa na wasiwasi hata kidogo. Tumemaliza fete salama na hapa niko mkazi yangu. Tunashukuru Mungu. Unaitwa nani? Naitwa Furaha Mama Chance. Mama Chance, hapa tuko wapi? Hapa tuko Katoi. Tuambie leo tuko siku gani na fete ilipita namna gani? Leo ni siku ya 5 na fete ilipita vizuri, tunashukuru Mungu. Niko hapa niko na uzicha kwanga na kalanga na mua. Nipate tena mrongo ya watoto kwa leo. Tunasema asante kwa ulinzi wao. Bila asante kwa Mungu ambaye ametufikisha kwa siku ya leo. Tuko Mungu anaendelea kutuchunga na tulikula na tuko wazima na tuko bien. Unaitwa nani? Tuko vendredi. Hapa kwa kasita Katoi. Fete ilipita bien sana. Tunafurahi vraiment, fete ilipita bien sana. Tunafurahi kwa leo niko katika kama biashara yangu tu hapa, tunapata tiketi kidogo basi. Kama tuko vrai sana, maisha iko bien, nakibeba kama kawaida. Maji napiga tuko tu bien. Sécurité vraiment vrai ilikuwa bien sana. Alikuwa ma distraction vraiment ilikuwa bien. Tunafurahi sana. Nikwambia tu merci tu kwa sécurité nyalipa. Tunashukuru Mungu kwa tuko wazima. Kwa ajili ya nini kwa nea sema mingi sana. Tunashukuru Mungu na fiti tena kitaje kwa sababu tunashukuru kufika huko. Ninamkia kwa juu, unaona mwisho wa fiti ni njaa. Niliona jana watu walikula sana, leo watakala kwa njaa. Ndio ninamkia huko. Nikia jana. Siku jana tulitembea, yani tembea mafentine wewe. Msikuona hata problem ile. Sikuona kabisa. Tulifikana na polisi wakafanya security, wakafanya kitu. Security jana ilikuwa nisimwambia mweleze mshukuru tu. Security ya maana. Bagdadi. Kwa Katoi kwa macho. Kwa mbele. Kwa pia mnasaidia tupate kidogo tupatia watoto. Wakafurahi kabisa hiyo. Security ilikuwa epepia. Alikuwa bien. Japo kwa sababu ya nini alikuwa bien.